teicie kesa tsa nu, pete koro kelhou shüya. Kepenuopfü kedietho, kekhrie ngukemezhie kezha, kiderei u ngo, kiderei vi shi, puo za bu tsa pu zayie mu, thethe thepfü kelieu chüliecie. Tsaliko 91, 1 mu 2. Niepuu, no thephou pete nu, thie keba chü, chü vor zo. Kijüthuko kesierü mhodzü, morei kijüu chükepar mhodzü, kechachie nunu kechachie ketso, no sü Kepenuopfü zo. Hari, Kepenuopfü, no a khriesa nunu a pethashüte, siro a tsie ketso rei n mhatho u ngo zo cüko pu pesishü tuoya zo. A tsata mu a tsü rüputa zo shierei, a khawa hiecie, hi Kepenuopfü, a bu hasie vorketuo thephou peteko ki n keko mu n kezhako pu pesishüwa kemo shie. Hie teisozhako sü cie 70 zo, hie keko ba ro cie 80. Uko zhako rei mhatho kere mu nousuo zo. Süko vo mhataya mu hie protaya. Supuonie n nuyie kekuo si ga, n nuyie zha pie n prei kezhü te zo. Hie bu hie teisozhako phrülieketuo pie hie pethashücie, sitse hie mhakesi melou ngulietuo. Jihova cheliecie, Jihova thezieliecie, puoe vi tsü la. Puo kekhrie kechachie bayakezha la, supuonie Jihova mhatho kezhako pu phalieta, morei puo kechie pesi hulieta. Jihovae Ukepenuopfü kezha puo zhü la, terhuo peteko mho kedi kezhau zo. Puo dzie nu kijüu kesuko ba, mu kijüthu kerükrieko puo vie, dzü kezha puo vie, puoe süu chüshü, kijü kesoko rei puo dzie thuo süko chüshü. Vorliecie, uko nu ketsü puo rüsuo khe, u chükeshüu Jihova mhodzü nu khutulie khe. Kekreilamonyü puo geinu mu puo la teigei rei kijü rei, mha kenguko mu ngukemoko, kedikecüko, niepuko, kediko tsiu kekuoko pete chükeshü la. Puoe mha pete mhodzü rei tuo zo, mu puo geinu mha pete teshü kesa se ba. Jihova tshelie, harie a ruopfü, puo michü kemevikeshü kheko rükra mota hie. Mha keviko pie nie menguko chütsishü di tsü tuoi nie khriesarü chü kesa lakeshüu. Jihova tshelie, harie a ruopfü, mu a nu keba peteko puo za kemesau tshelie. Phu puoe n mhatho tshepie phu kekreiu ki shütuo, sidi n mhatho kezhako pu pesishütuo. A n zapuzayie therhu kezha kerükrie, mu n mhatho u ngotsüko medotuo. Vorlie, kelipie Jihova ki shükhe, u kenei pfhephra puo chüpie u kelakelie cükrieu ki shükhe, kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorlie khe, uko keli di u kenei pfhe chüpie puo ki shükhe.